Бүгін Ақтаудағы Назарбаев зияткерлік мектебі бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерін алда келе жатқан төл мерекесімен құттықтады. Қандай да бір ақпаратты жұртқа жедел жеткізуге асығып, қоғамдағы өткір мәселелерді қозғап жүретін журналистердің тынымсыз еңбегіне алғыс айтып марапаттады. Алдымен ақпарат саласының мамандары білім ордасымен танысты, содан соң үш бағыт бойынша шеберлік сағатынан өтті. Атап айтсақ, журналистер аз уақыттың ішінде эбро техникасымен бояулы нүктелермен және көркем сурет салуды үйренді. Сондай-ақ, әркім өзін жасаған туындысын сыйлық ретінде ала кетті. Бақ өкілдері өздерінің тек қана жазу, сөйлеу өнерімен ғана емес, бүгін қол өнерінің бағындыра алатындай өздерінің шеберліктерін көрсете алды. Сіздерге мерекелеріңіз құтты болсын деп айтамыз. Осындай қарбалас жұмыстарыңыз әрдайым қызу жүріп жатады. Соған қарамастан бізге уақыт тауып келіп осындай демалып бір сіздерге жақсы көңіл күй сыйлайық деп ойлаймыз. Мерекелеріңіз құтты болсын. Әрқашанда сіздерге шығармашылық шабыт тілейміз.